Creí que la guerra me había endurecido el alma hasta convertirla en piedra. Pero nada me preparó para la hedora traición que flotaba en el aire de mi hogar. Mi hermano menor. José. El chico que una vez me seguía como una sombra risueña por las Ramblas. Yacía en la calle como un despojo. Expulsado por ser gay. Por amar a quien su corazón dictaba. Y el verdugo de esa sentencia no era un enemigo invisible en el desierto. Sino mi padre. El hombre al que juré defender con mi vida. Ahora convertido en el tirano de nuestra propia sangre. Me llamo Miguel Ángel. Y hace exactamente 730 días que dejé Barcelona para unirme al ejército en una misión que prometía gloria pero solo trajo arena y balas. 2 años exactos. Calculados en noches sin dormir. En cartas arrugadas que enviaba a casa. Imaginando las respuestas de mi familia como un bálsamo. José era mi ancla. El pequeño de 19 años con ojos verdes que heredó de nuestra madre. Perdida en un accidente de tráfico cuando él apenas gateaba. Hermano. Vuelve pronto. Que sin ti las paellas de la abuela saben a cartón. Escribía en sus misivas. Siempre con ese humor catalán que cortaba como un cuchillo afilado pero dulce. Yo respondía con promesas vacías. Fotos borrosas de campamentos en el Sahel. Donde el sol te quema la piel y el alma por igual. Padre. José María. Era el pilar de hierro de nuestra casa en el barrio de Gracia. Viudo desde que mamá se fue. Trabajaba como mecánico en un taller cerca de la Sagrada Familia. Manos callosas que olían a aceite y cerveza. Los hombres no lloran. Miguel. Me repetía de niño. Mientras me enseñaba a desarmar un motor como si fuera una lección de vida. Él nunca mencionó el amor de esa forma. Ni el mío ni el de nadie, para él. El mundo era blanco y negro. Como las fotos antiguas de Franco que guardaba en el ático. Reliquias de un tiempo que juraba mejor. Pero yo sabía que debajo de esa coraza latía algo frágil. Un miedo a lo desconocido que lo hacía aferrarse a tradiciones como un náufrago a un madero. Cuando el convoy me dejó en el aeropuerto del Prat, el sol de diciembre me golpeó como una bofetada. Barcelona no había cambiado, el mismo bullicio de turistas en las Ramblas. El aroma a pan recién horneado mezclado con el humo de los churros. El eco de catalán y castellano entrecruzándose como venas en una ciudad que late con 2 corazones. Llevaba mi mochila al hombro. Uniforme raído y una medalla que pesaba más por lo que representaba que por su metal. 2 años de patrullas. De amigos perdidos en emboscadas. De noches cuestionando si volvería entero. Pero volvía. Y lo primero que hice fue tomar el metro hacia Gracia. Imaginando el abrazo de José. Su risa estruendosa llenando el piso viejo de 3 habitaciones. El metro traqueteaba bajo tierra. Y yo revivía en mi mente las últimas cartas. La de José era la más reciente: papá está raro. Miguel. Discute mucho con los vecinos por tonterías. Dice que la ciudad se ha corrompido. Que la gente ya no sabe lo que es familia. Ven pronto. Que te echo de menos como a un brazo. Releí esas líneas en mi teléfono. Sintiendo un nudo en el estómago que atribuí al jet lag. Al bajar en Fontana. El aire fresco de la calle me invigoró, caminé por las cuestas empedradas. Pasando por el mercado donde mamá compraba tomates maduros. Hasta llegar a nuestro portal número 17. Con su puerta de madera astillada y el timbre que aún sonaba como un graznido. Llamé 3 veces antes de que se abriera. Padre apareció en el umbral. Más encorvado de lo que recordaba. El cabello gris peinado hacia atrás con brillantina. Ojos hundidos como pozos. «Hijo», murmuró.
Y su voz era un hilo tenso. Como si temiera que se rompiera. Me abrazó con rigidez. El olor a tabaco y sudor familiar invadiéndome. Bienvenido a casa. La cena está en la mesa. No mencionó a José. No preguntó por las cicatrices que se veían bajo mi camisa. Solo entró. Y yo lo seguí. El corazón latiendo con una mezcla de alivio y extrañeza. La mesa estaba puesta para dos, paella recalentada. Un vaso de vino tinto y pan duro. ¿Dónde está José? Pregunté. Sentándome. El peso de la mochila aún en el suelo. Padre se sirvió una copa. Los dedos temblorosos rozando el borde. ¿Se fue? Dijo. Sin mirarme. Huyó como un cobarde. Dijo que no podía más con esta vida. El tenedor se me cayó de la mano, chocando contra el plato con un clangor que resonó en el silencio. ¿Huyó? ¿A dónde? ¿Cuándo? Las preguntas salían atropelladas. Pero él solo negó con la cabeza. Masticando lento. Como si cada bocado fuera una penitencia. No sé. Hace un mes. Dejó una nota. Dijo que era mi culpa. Que lo había asfixiado. Mentira. Lo sabía en las entrañas. Porque José no huía, él luchaba. Como yo en el desierto. Con uñas y dientes. Esa noche. Solo en mi antigua habitación. Rebusqué entre las cosas de José. Su cama estaba hecha. Impecable. Como si esperara su regreso. En el cajón del escritorio encontré la nota, garabateada en un papel arrugado. Papá. No puedo vivir mintiendo. Soy gay. No me odies. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras la leía. El papel temblando en mis manos. ¿Cómo no lo vi? ¿En sus cartas? ¿En sus silencios? ¿Y padre? ¿Qué demonios había hecho? Me tumbé en la cama. El techo agrietado mirándome como un juez. Y juré que lo encontraría. Pero el sueño me traicionó. Trayendo pesadillas de balas y abrazos rotos. Al amanecer. El sol se filtraba por las persianas. Pintando rayas doradas en el suelo. Bajé a la cocina, padre ya estaba en el taller. Un post-it en la nevera, ve a buscarlo si quieres. Pero no lo traigas de vuelta. Ha mancillado el nombre de esta familia. El corazón se me partió en dos. Manchar el nombre. Como si el amor fuera una mancha. No un derecho. Salí a la calle. El barrio despertando con el rumor de persianas subiendo y radios sintonizando Cataluña Radio. Pregunté a los vecinos, la señora Rosa del Estanco. Que me dio un café amargo y una mirada de lástima, el panadero. Que murmuró algo sobre escándalos en la familia. Nadie sabía nada concreto. Solo rumores, José visto en el Raval. Con moretones en la cara. Pidiendo limosna cerca de la boquería. Caminé horas. El sol subiendo como un verdugo. Hasta que el teléfono vibró. Un mensaje anónimo, tu hermano está en el albergue de San Pau. Ve rápido. Antes de que lo echen. El pulso se me aceleró. Corrí hacia el metro. El mundo borroso a mi alrededor. Barcelona. Mi ciudad de sueños y sombras. Ahora era un laberinto de secretos. Y en el centro. José. Mi sangre.
pagando el precio de ser el mismo. El albergue de San Pau era un edificio decrépito en el corazón del Raval, con paredes manchadas de grafiti y un olor a humedad que se pegaba a la piel como culpa. Empujé la puerta de hierro oxidado, el chirrido anunciando mi llegada como un lamento. Dentro, el caos organizado de vidas rotas, hombres y mujeres acurrucados en literas. El murmullo de conversaciones en árabe, catalán y rumano entrecruzándose como hilos en un tapiz desgarrado. Una voluntaria de mediana edad, con coleta deshecha y ojos cansados, me miró desde el mostrador improvisado. Busco a José. José López. Es mi hermano. Ella revisó una libreta raída, frunciendo el ceño. Lo teníamos aquí hace 2 semanas. Moretones en la cara. Malnutrido. Dijo que su familia lo echó. Pero se fue anoche. Algo sobre un amigo que lo llamó. Mi estómago se revolvió. ¿Un amigo? ¿Cómo se llama? Ella negó. Compasiva. No dio detalles. Solo que era urgente. Prueba en el barrio gótico, cerca de la catedral. A veces los chicos como él se refugian allí. Chicos como él. La frase me golpeó como una bala perdida. Gay. Mi hermano. El que coleccionaba cómics de superhéroes y soñaba con ser arquitecto como Gaudí. Reducido a chicos como él. Salí tambaleándome. El sol de mediodía cegándome. El Raval bullía, vendedores ambulantes ofreciendo kebabs humeantes. Grafitis de independencia en las fachadas. El eco de un flamenco lejano desde un bar. Caminé sin rumbo fijo hacia el gótico. Las callejones estrechos cerrándose sobre mí como garras. ¿Cómo llegamos a esto? En mi mente. Flashbacks, José y yo de niños. Corriendo por el Parkwell. Riendo hasta que nos dolía el vientre. Él. Siempre el sensible. Recogiendo flores silvestres para mamá. Yo. El protector. Jurando que nadie lo tocaría. ¿Y ahora? ¿Dónde estaba esa promesa? Enterrada bajo 730 días de silencio radiofónico. Llegué a la Plaza Real. El sol filtrándose entre las palmeras. Pintando sombras danzantes en el suelo de mosaico. Pregunté a un grupo de jóvenes sentados en los bancos. Mochilas raídas a los pies. Uno. Con piercing en la ceja y camiseta de Radiohead. Me miró con desconfianza. ¿José? ¿El moreno flaco con ojos verdes? Sí. Lo vi ayer. Estaba con un tipo mayor. Cerca del Carrer Ample. ¿Parecían? Cercanos. Cercanos. La palabra cargaba de insinuaciones. Y sentí una punzada de celos irracional. No por el amor de José, sino por no haber estado allí para protegerlo. Seguí el rastro. El corazón latiendo como un tambor de guerra. El Carrer Ample era un pasillo de sombras y secretos. Con bares gay escondidos tras fachadas discretas. Entré en uno llamado La Noche. El aire cargado de humo y perfume barato. La barra estaba atestada de cuerpos, hombres tatuados riendo. Otros solos con miradas perdidas en vasos de absenta. El camarero. Un gitano de sonrisa torcida. Negó con la cabeza cuando pregunté por José. Aquí vienen a olvidar. No a ser encontrados. Pero en el fondo del local. En una mesa apartada. Vi un destello, ojos verdes.
hundidos en ojeras. Cabello revuelto cayendo sobre una frente pálida. José. Me acerqué despacio. Como si fuera una granada a punto de estallar. Él levantó la vista. Y por un segundo. El mundo se detuvo. Miguel. Su voz era un susurro roto. Las manos temblando alrededor de una cerveza a medias. Lo abracé entonces. Fuerte. Como si pudiera recomponer los pedazos con mis brazos. Él se derrumbó contra mí. Sollozos ahogados en mi hombro. Pensé que no volverías nunca. Papá. No terminó. Lo arrastré fuera. Al callejón trasero. Donde el sol no llegaba, pero al menos podíamos respirar. Nos sentamos en un banco improvisado de cajones viejos. El rumor del tráfico lejano como un mantre. José habló entre hipos, como había intentado contárselo a padre meses atrás. Después de mi partida. Cuando el peso de su secreto lo ahogaba. Lo amaba. Miguel. A un chico del instituto. Alex. Solo besos robados en el metro. Pero era real. Padre lo descubrió por casualidad. Una foto en el móvil. Un mensaje inocente. La explosión fue nuclear, gritos en la cocina. Platos rotos. Puñetazos que dejaron moretones en las costillas de José. Me llamó maricón. Dijo que era una vergüenza para ti. El soldado. Que mancillaba la memoria de mamá. Cada palabra era una daga. Y yo imaginaba la escena, padre. Rojo de ira. José acurrucado en un rincón. El piso de Gracia convirtiéndose en un campo de batalla doméstico. ¿Por qué no me escribiste? Pregunté. Voz ronca. Él bajó la mirada. Lágrimas salpicando el pavimento. No quería preocuparte. Estabas en la guerra. Arriesgando la vida. ¿Cómo decirte que tu hermano es? ¿Esto? ¿Esto? Como si su orientación fuera una enfermedad. No un latido. Lo abracé de nuevo. Jurando en silencio que lo arreglaría. Pero en el fondo. Sabía que no era tan simple. Padre no era un monstruo, era un hombre roto por décadas de machismo catalán. De un país que había cambiado demasiado rápido para su gusto. La transición. La democracia. El orgullo en las calles de Barcelona. Todo eso lo aterrorizaba. Lo hacía aferrarse a un código antiguo donde el amor masculino era pecado. No orgullo. Regresamos a casa al atardecer. José pegado a mí como un niño perdido. El portal de Gracia nos recibió con su familiaridad traicionera. Padre estaba en la sala. Viendo la tele con volumen bajo. Un partido del Barça que nadie celebraba. Nos vio entrar. Y su rostro se endureció como cemento fresco. Te dije que no lo trajeras. La voz era un gruñido bajo. Ojos fijos en la pantalla. José se encogió detrás de mí. Pero yo di un paso adelante. El soldado en mí despertando. Es tu hijo. Padre. Nuestro sangre. ¿Qué coño has hecho? La discusión estalló como una tormenta en el Mediterráneo, truenos de acusaciones. Relámpagos de verdades enterradas. Padre se levantó. Dedo acusador apuntando a José. Es un degenerado. En mi casa no hay sitio para eso. ¿Qué dirán los vecinos? ¿Qué pensará la gente de ti? Miguel. ¿El héroe?
Ere. La palabra me quemó. ¿Héroe? Luché por la libertad. Vale. Por un país donde la gente ama sin miedo. Y tú lo echas a la calle por amar a un hombre. Él palideció. Pero no cedió. Amor. Eso no es amor. Es confusión. ¿Deberiré? Tu madre se revolvería en la tumba. Mencionó a mamá. Y algo se rompió en mí. La saqué de la ecuación, mamá te amaba a ti. Un hombre con defectos. ¿Por qué no puedes hacer lo mismo? José intervino entonces. Voz temblorosa pero firme, papá. No elegí esto. Es quien soy. Si me echas, me rompes el corazón. Pero no me cambias. Silencio. Padre se hundió en el sofá. Cabeza entre manos. Sollozos ahogados que fingía como tos. Esa noche. Dormimos los tres en la misma casa. Pero separados por un abismo. Yo en mi cama. Oyendo los relojes de Gracia marcar las horas. Preguntándome si la familia se reconstruía con palabras o con puñales. Los días siguientes fueron una danza tensa, desayunos mudos. Miradas esquivas. José y yo salíamos a caminar por el parque de la Ciutadella. Donde los cisnes en el lago nos recordaban la gracia perdida. Él me contó más, sus miedos en el instituto. Las burlas sutiles. El primer beso con Alex en un cine del Mare Magnum. Dulce y prohibido. Me sentía vivo. Miguel. Por primera vez. Yo escuchaba. Asintiendo. Pero en mi interior bullía la rabia hacia padre. Lo confrontaba en el taller. Entre motores desarmados, ¿recuerdas cuando me enseñaste a ser hombre? Esto es ser hombre. ¿Destruir a tu hijo? Él gruñía respuestas, el mundo es duro. Lo protejo a su manera. Protección. La excusa de los cobardes. Una tarde. Mientras José dormía la siesta. Encontré las fotos antiguas en el ático. Mamá riendo en la playa de la Barceloneta. Padre joven y sonriente. Abrazándola. Debajo. Una carta amarillenta, palabras de amor de padre a mamá. Tiernas. Vulnerables. Lágrimas mine me cayeron sobre el papel. ¿Dónde se perdió ese hombre? En el duelo. En la soledad. En un machismo que lo devoraba vivo. Bajé las escaleras con la carta en mano. Decidido a usarla como puente. Pero el puente estaba quemado. Y el fuego solo crecía. La rutina se instaló como una niebla espesa sobre Gracia. Sofocante pero inevitable. Yo buscaba trabajo en agencias de seguridad privada. Usando mis contactos del ejército, José intentaba reengancharse a clases de arquitectura en la UPC. Pero las ojeras y el temblor en las manos lo delataban. Padre se refugiaba en el taller. Regresando tarde con olor a cerveza y silencio. Las cenas eran campos minados, un comentario inocente sobre el orgullo gay en TV podía detonar una bomba. Esos desfiles son una vergüenza. Murmuraba él. Pinchando la tortilla con saña. José bajaba la mirada. Yo apretaba el puño bajo la mesa. Es libertad. Vale. Lo que luché por defender. Pero la daga real era la invisibilidad de José. En el barrio. Los rumores corrían como regueros de agua, el hijo del mecánico es maricón. Pobrecito el Miguel que vuelve a eso. La señora del estanco me lanzaba miradas compasivas.
El panadero evitaba mis ojos. José lo sentía todo, caminaba con hombros encorvados, evitando las plazas donde jugaba de niño. Una noche, en la cocina, lo encontré llorando sobre el fregadero, manos temblando mientras lavaba platos. No puedo más. Miguel. Cada mirada me juzga. Quiero irme. Empezar de cero en Madrid o Valencia. Lo abracé. El jabón goteando en el suelo como lágrimas. No te rindas. Eres más fuerte que esto. Fuerza. La mía se agotaba. Las pesadillas volvían, no del desierto, sino de casa. Soñaba con padre golpeando a José, sus gritos mezclándose con el estruendo de morteros. Despertaba sudado, el corazón galopando. Intenté hablar con padre a solas, en el balcón diminuto que daba a la calle empedrada. Él te necesita. Somos familia. Él fumaba un cigarro, el humo elevándose como barreras. Familia no significa aceptar todo. Si lo dejo volver. ¿Qué ejemplo le doy? ¿Que la debilidad se premia? ¿Debilidad? La palabra me envenenaba. ¿Y si su amor es su fuerza? ¿Has pensado en eso? Se rió. Amargo. Amor. En mi tiempo, los hombres se casaban. Tenían hijos. Punto. Su tiempo. Un eco de posguerra. De dictadura donde el amor queer era cárcel o exilio. Barcelona había cambiado, banderas arcoíris en balcones durante el Pride. Parejas del mismo sexo besándose en el Born sin que el cielo se cayera. Pero padre era una isla, anclada en resentimientos. Una vez, de niño, lo oí discutir con un vecino sobre esos invertidos en un bar, y yo, con 8 años. No entendí. Pero el veneno se filtró. Ahora, contaminaba a José, que se marchitaba como una planta sin sol. Intentamos rutinas para sanar, domingos en la Barceloneta, comiendo fideuà en la arena. El mar lamiendo nuestros pies como un perdón. José reía por primera vez en semanas. Contando anécdotas de Alex, era torpe besando. Pero sus ojos. Dios. Miguel. Me miraban como si yo fuera el mundo. Yo sonreía. Pero el fantasma de padre nos seguía. Una tarde. Al volver. Encontramos la puerta entreabierta. Dentro. Caos, cajones revueltos. Fotos de mamá rasgadas en el suelo. Padre estaba sentado en el sofá. Botella de orujo en mano. Limpié. No hay espacio para basura. José palideció, arrodillándose para recoger los pedazos. Esa era mamá. Gritó. Voz quebrada. La tensión escaló. Yo perdí los estribos, basta. Padre. ¿Quieres destruirnos a todos? Él se levantó. Tambaleante. Dedo en mi pecho. Tú eres el que volvió cambiado. La guerra te ablandó. Antes eras como yo. ¿Como él? El insulto me heló. Esa noche, José y yo dormimos en mi habitación. Él acurrucado contra mí como en la infancia. Tengo miedo de que me odie para siempre. Susurró en la oscuridad. El odio es de él. No tuyo. Respondí.
Pero las palabras sonaban huecas. Al amanecer. Salí a correr por el Turo Park. El sudor lavando la rabia. Pero no el vacío. Entonces llegó la gota que colmó, una carta del ejército. Me llamaban de nuevo. Una extensión de misión en 3 meses. Para proteger la frontera. ¿Decían? ¿Pero proteger qué? ¿Una familia rota? Se lo conté a José en un café de l'Eixample. El aroma a espresso mezclándose con su pánico. No vayas. ¿Qué? Por mí. Sus ojos suplicaban. Y yo asentí. Pero el deber tiraba como cadenas. Padre se enteró por casualidad. Y en vez de consuelo, soltó, ve. Al menos uno de nosotros servirá de algo. José oyó. Y esa noche no cenó. Se encerró en el baño. Y al abrir la puerta, encontré pastillas esparcidas. No las tomó. Pero el mensaje era claro, el abismo lo llamaba. Lo llevé al Hospital Clinic. La sala de urgencias un torbellino de luces fluorescentes y gemidos. ¿El psiquiatra? Un hombre de voz suave. Diagnosticó depresión aguda. Necesita apoyo. Familia. Amigos. No aislamiento. Familia. La ironía me ahogó. En el taxi de vuelta. José durmió contra mi hombro. Exhausto. Padre nos esperaba en casa. Brazos cruzados. ¿Qué pasó ahora? Le conté. Voz helada. Él se desinfló. Por primera vez. Murmurando, no quería esto. Pero el daño estaba hecho. Una herida supurante que infectaba todo. Los días se volvieron un ciclo de visitas al terapeuta. Paseos forzados. Comidas silenciosas. José mejoraba a paso de tortuga, una sonrisa aquí. Una anécdota allá. Pero la presión crecía en mí. Como una granada sin pasador. Una noche. Solo con padre en la sala. Exploté, si no lo aceptas. Nos irás tú. No a él. Él me miró. Ojos vidriosos. No puedo. Hijo. Es contra todo lo que soy. Contra todo lo que era. Quise decir. Pero callé. Sabiendo que las palabras no bastaban. El dique se agrietaba. Y el agua turbia amenazaba con inundarlo todo. En el barrio. Los chismes mutaban, ahora no solo José. Sino yo. El soldado blando que defiende al maricón. Un cliente del taller escupió a padre en la cara, él llegó a casa con labio partido. Culpando a José. Mira lo que has traído. José lo oyó. Y se encerró de nuevo. Yo medité irme con él. Dejar Barcelona y su hipocresía. Pero las raíces eran profundas. Como las de un olivo centenario. Mientras. El ejército mandaba recordatorios, tu país te necesita. ¿Qué país? ¿El que expulsaba a su propia sangre? Una mañana de lluvia torrencial. José me confesó, quiero ver a Alex. Solo para cerrar. Asentí. Pero el miedo me roía. Lo acompañé al Mare Magnum. El centro comercial un laberinto de luces y olores a mar. Alex estaba allí. Alto y desgarbado. Ojos marrones llenos de culpa. Se abrazaron. Un beso casto en la mejilla.
Pero padre, que nos seguía como una sombra. Lo vio todo desde lejos. El regreso fue un funeral, traidor. Gritó al entrar, lanzando la chaqueta al suelo. José se quebró entonces, gritando de vuelta, «Te odio por esto». Padre se marchó al taller. Puerta azotada. Y yo, en medio, sentía el suelo ceder bajo mis pies. La lluvia no cesaba. Un diluvio bíblico que convertía las calles de Gracia en ríos furiosos. José se encerró en su habitación, el llanto filtrándose por la puerta como humo tóxico. Yo golpeé suavemente, «Abre. Por favor. Hablemos». Silencio. Luego un susurro, «Déjame solo». Miguel. Todo es mi culpa. Culpa. La palabra que padre había plantado como una semilla venenosa. Ahora floreciendo en el pecho de mi hermano. Me senté en el pasillo. Espalda contra la madera. El frío del suelo subiendo por mis piernas como un recordatorio de trincheras pasadas. Horas pasaron así. El reloj de la cocina marcando el tiempo como un verdugo impaciente. Al anochecer, padre regresó empapado. El olor a alcohol precediéndolo. Ignoró mi mirada acusadora y se dirigió directo a la puerta de José. «Hijo. Abre. Hablemos como hombres». La ironía me revolvió el estómago. Pero José abrió. Rostro hinchado. Ojos rojos como brasas. Padre entró. Y yo me quedé fuera. Oyendo fragmentos, error mío. No quise. Pero es pecado. Pecado. La palabra antigua. Cargada de curas franquistas y confesionarios oscuros. José replicó. Voz ganando fuerza, tu pecado es odiarme. Por ser yo. Gritos. Portazos. Silencio. ¿Cuándo salieron? Padre tenía la cara pálida. José los puños cerrados. Esa noche. No dormí. Paseé por el piso vacío. Las sombras alargándose como dedos acusadores. Recordé mi propia juventud, dudas en la mili. Un compañero en el cuartel con quien compartí miradas robadas en la ducha. Nunca actué. El miedo a ser débil clavándome en sitio. ¿Era yo como José? O peor. ¿Un cobarde que se escondía tras el uniforme? Al alba. Encontré a padre en la cocina. Cabeza entre manos. Una botella vacía rodando a sus pies. Lo quiero. Miguel. Pero no así. ¿Qué? Una palabra torcida en su boca. El turning point llegó como un rayo en cielo claro, una llamada del albergue. Su hermano dejó una nota antes de irse anoche. Dice que no puede más. No, José, yo había llamado para confirmar si Alex estaba allí. Pero el mundo se inclinó. Corrí a la habitación de José, cama vacía. Una carta sobre la almohada. Miguel. Lo siento. No quiero ser la guerra en casa. Voy con Alex. Empezaré nuevo. No me busques. Cuida de padre, él también sufre. Te quiero. Lágrimas nublaron la tinta. Pero las palabras eran claras, se había ido. Escapando al amanecer. Mochila al hombro. Hacia un futuro incierto. El dolor me dobló. Rodillas al suelo. Un aullido ahogado escapando de mi garganta.
¿Otra vez solo? ¿Después de 730 días de promesas? Padre entró. Vio la nota. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. Genuinas. No alcoholizadas. Mi culpa, murmuró, hundiéndose en una silla. Lo odié en ese momento. Pero también lo compadecí, un hombre roto. Forjado en un yunque de represión. Ahora enfrentando el espejo de su intolerancia. Salí a la calle. La lluvia cesada dejando charcos que reflejaban un cielo plomizo. Barcelona me parecía extraña. Hostil, transeúntes apresurados. Sin saber que un corazón se partía a metros. Busqué pistas, el móvil de José apagado. Alex sin responder. Pregunté en el Raval. En bares del Gótico. Incluso en la estación de Sants. Imaginando trenes a Madrid o Valencia. Nada. Horas se convirtieron en días. El piso un mausoleo de ausencias, la cama de José intacta. Su olor desvaneciéndose como humo. Padre y yo coexistíamos en un limbo, él bebiendo más. Yo corriendo kilómetros por el frente de mar hasta que los pulmones ardían. Encuéntralo. Me rogaba padre una noche. Voz quebrada. Ahora lo quieres, repliqué. Amargo. Él asintió. Ojos perdidos. Siempre. ¿Solo? Tenía miedo. ¿Miedo? El catalizador de todo mal. En mi terapia post-ejército. Un psicólogo en el barrio de Sarriá me había dicho, la guerra no mata solo con balas, mata con secretos. Ahora lo veía, el secreto de José había detonado la nuestra. Decidí actuar, contacté a viejos amigos del barrio. Un excompañero gay del ejército que ahora trabajaba en una ONG LGTB en el Eixample. Prueba en las comunidades online. Sugirió. Muchos se refugian en foros anónimos. Pasé noches en vela frente al ordenador. El brillo de la pantalla iluminando mi rostro demacrado. Buscando hermano gay Barcelona desaparecido. Una pista, un post en un grupo de Facebook. Chicos solos en BCN. De un usuario, Verdeojos 19, necesito sofá temporal. Historia complicada con familia. El corazón se me paró. Mensaje privado, soy Miguel. Tu hermano. Por favor. Responde. Horas de agonía. Luego, no puedo volver. Papá me matará. Matará. La palabra me heló. Llamadas. Súplicas, ven a un café neutral. Solo hablemos. Aceptó. En un local discreto del Poblesec. Lejos de ojos conocidos. El encuentro fue un puñetazo al alma. José llegó demacrado. Barba incipiente. Ojos hundidos en sombras. Alex a su lado. Mano en la suya. Un gesto de posesión y protección. Nos abrazamos. Lágrimas mezclándose con el aroma a café solo. Me fui porque no aguantaba más. Confesó. Cada día era una jaula. Tú luchas por mí. Pero padre. Él es el carcelero. Hablamos horas, de sueños rotos. De amores truncados. Alex era dulce. Estudiante de arte. Con tatuajes de olas en los brazos. Lo quiero. Miguel. Lo protegeré. Promesa que yo no pude cumplir. Regresé solo.
La nota de José arrugada en el bolsillo. Padre me esperaba. Ansioso. Dime que está bien. Se lo conté todo. Sin filtros, el dolor. El amor de Alex. La huida. Él se derrumbó. Sollozando abiertamente por primera vez en décadas. Lo perdí. Por mi orgullo estúpido. Abracé a ese extraño. Mi padre. Sintiendo su temblor como un terremoto interno. El dolor nos unió en la ruina. Pero también nos desnudó, yo. El soldado invencible. Roto por una guerra doméstica, él. El patriarca. Expuesto en su fragilidad. Días de introspección siguieron. Padre fue a terapia. Un centro católico en el Sans que prometía reconciliación familiar. Volvió cambiado. Palabras mansas, estoy aprendiendo. Hijo. Sobre el amor. No el pecado. Dudaba. Pero la semilla germinaba. Yo. Meanwhile. Rechacé la llamada del ejército, mi misión está aquí. El vacío de José persistía. Un hueco en el pecho. Pero en él crecía una determinación, reconstruir. O al menos. No destruir más. El clímax no fue un estruendo de gritos o portazos. Sino un silencio cargado. Como el que precede a una tormenta en el Golfo de Roses. 2 semanas después de la huida. José aceptó volver. Condicionado, solo si padre lo intenta de verdad. Lo organizo en un restaurante neutral del Born. Mesas de madera bajo lámparas Edison. El aroma a mariscos frescos flotando como una tregua olfativa. Barcelona bullía afuera. Turistas riendo en la Santa María del Mar. Ajenos a nuestro drama privado. Llegamos primero, José y Alex. De la mano. Valientes como gladiadores en arena hostil. Yo los seguí. El peso del uniforme invisible sobre mis hombros. Padre apareció puntual. Corbata torcida. Manos limpias de aceite por primera vez en años. Se sentó frente a ellos. Ojos fijos en el mantel. Evitando la mirada de José. Gracias por venir. Murmuró. Voz ronca. El camarero trajo vino, un Priorat tinto. Denso como la sangre que nos unía. Brindamos. Copas chocando con timidez. José rompió el hielo, papá. No vengo a suplicar. Vengo a decir adiós si no cambias. Directo. Como un catalán en asamblea. Padre tragó saliva. El nudo de su corbata subiendo y bajando. He estado pensando. En terapia. Me hablaron de aceptación. De que el amor no elige forma. Palabras ensayadas. Pero sinceras en su torpeza. Alex intervino. Suave, señor López. José es feliz conmigo. Solo pedimos espacio para serlo. Padre lo miró entonces. Realmente. Y vi el conflicto en sus ojos, el viejo machismo chocando contra una grieta de empatía. El plato principal llegó, paella de marisco. Arroz perlado con gambas rosadas. Un plato que mamá cocinaba en domingos felices. Comimos en silencio al principio. Tenedores raspando porcelana como uñas en pizarras. Luego. Padre habló. Voz temblorosa, cuando eras pequeño. José. Te llevaba al Camp Nou. Gritabas goles como un león. Eras mi orgullo.
José parpadeó. Lágrimas asomando. Y lo sigo siendo. Papá. ¿Solo? Ama esa parte de mí también. Padre extendió la mano sobre la mesa. Vacilante. Y José la tomó. Un puente frágil sobre el abismo. Pero el clímax estalló en el postre, tarta de almendra. Dulce como falsas esperanzas. Padre. Con vino en las venas. Soltó, no lo entiendo del todo. Dos hombres. ¿Cómo funciona? No es contra natura. El aire se espesó. Alex se tensó. José retiró la mano. Yo intervine. Voz de sargento, papá. ¿Basta? No es un manual, es su vida. Pero José. Con ojos de fuego. Se levantó, contra natura es odiar a tu hijo. Me fui porque me ahogabas. Y volvería a irme 1000 veces antes que vivir mintiendo. Silencio. Padre palideció. Murmurando, no quería. Perdóname. ¿Perdón? La palabra flotó. ¿Pesar? José dudó. Alex susurrando al oído. Luego. Sentándose de nuevo, el perdón no es gratis. Papá. Empieza por escucharme. Por conocer a Alex. No juzgarlo. Padre asintió. Lento. Como si cargara el mundo. Lo intentaré. Por ti. Por Miguel. Que volvió por nosotros. Yo. Testigo mudo. Sentí el nudo deshacerse un poco, no victoria. Sino cese al fuego. La cena terminó con abrazos incómodos en la puerta. El bor iluminado por faroles que proyectaban sombras alargadas. José y Alex se fueron en metro. Prometiendo visitas semanales. Padre y yo caminamos a casa. El fresco de la noche calmando fiebres internas. Gracias. Hijo. Dijo en el portal. Por no rendirte. Respondí, por él. Siempre por él. En la cama. El sueño llegó dulce. Sin pesadillas. Solo el eco de risas pasadas. Pero el verdadero pico fue días después. En casa. Padre invitó a José solo. Para hablar de verdad. Yo me quedé en la cocina. Oyendo. Historias brotaron, de la juventud de padre. Un amor no correspondido en los años 70. Reprimido por la moral franquista. Temía que tú sufrieras lo mismo. Confesó. José. Con voz suave, no sufro. Papá. Amo libre. Lágrimas compartidas. Un abrazo que crujió como madera vieja. Cuando salieron. Padre tenía los ojos rojos. Pero la espalda recta. ¿Es mi hijo? Dijo. Simple. Definitivo. Yo observaba desde las sombras. El soldado en mí reconociendo la batalla ganada no con balas. Sino con palabras. José me abrazó después, gracias por creerme fuerte. Lo eres. Respondí. Y por primera vez. Lo creí del todo. El clímax no fue explosión. Sino implosión, muros cayendo en silencio. Dejando espacio para luz. La curación no fue un río caudaloso. Sino un goteo constante. Gota a gota erosionando las cicatrices.
Semanas se convirtieron en meses, el piso de Gracia revivió con rutinas nuevas, cenas donde Alex se unía. Contando chistes malos sobre arte contemporáneo. Padre riendo forzado al principio. Genuino después. Pásame el salero. Yerno. Bromeó una noche. Y el mundo no se acabó. José floreció, clases en la UPC. Diseños de edificios inspirados en Gaudí pero con toques queer. Arcos iris en fachadas imaginarias. Yo encontré trabajo en una firma de escoltas. Patrullando eventos del PRIDE. Irónico guardián de la libertad que defendía en casa. Padre pagó su precio en humillaciones sutiles, vecinos que aún cuchicheaban. Un primo que lo llamó traidor en una boda familiar. Me lo merezco. Admitió una tarde en el balcón. Fumando un cigarro que apagó a la mitad. Por años de ceguera. No hincapié, el arrepentimiento era su cárcel. Voluntaria. Una vez. Me llevó al cementerio de Montjuic. A la tumba de mamá. Ella lo habría aceptado. Dijo. Flores en mano. Era más valiente que yo. Colocamos lirios blancos. Y en el viento del mar. Sentí su perdón etéreo. José y Alex se mudaron a un piso pequeño en el Poblenou. Cerca del mar. Con vistas a la torre de telecomunicaciones que parpadea como un faro. Celebramos con cava en la playa. Hoguera crepitando. Estrellas sobre el Mediterráneo. Esto es familia. Dijo José. Cabeza en el hombro de Alex. Padre levantó su vaso, por errores que enseñan. Brindamos. El salitre en el aire limpiando almas. No todo fue rosa, discusiones surgían. Como cuando padre objetó la boda planeada. Demasiado pronto. José se enfureció. Pero yo me dio, dale tiempo. Y asistió al registro civil en el ayuntamiento. Traje planchado. Lágrimas contenidas al ver los anillos. Estáis guapos. Gruñó. Abrazando a Alex como a un hijo. Mi propia herida cicatrizó en terapia grupal para veteranos LGTB. Donde conté mi historia, regresé de la guerra para otra. Allá encontré paz. Y quizás un atisbo de mi propia verdad reprimida. No actué. Pero el secreto dejó de pesar. Hoy. Un año después de esos 730 días. Camino por las Ramblas con José y Alex. Padre siguiéndonos con una sonrisa torcida. Barcelona late a nuestro ritmo, catalán en el aire. Orgullo en cada esquina. Nos detenemos en un café. Paella humeante ante nosotros. ¿Sabes? Dice José. Ojos brillando. Volver fue lo mejor. Padre asiente, quedarse. ¿Lo mejor? Y en el fondo de mi pecho. Una pregunta queda, ¿cuántos secretos más matan en silencio? Barcelona responde con su bullicio. Indiferente. Eterna. Pero nosotros. Al fin. Somos libres.